then my singular honor to hereby declare the 2021 municipal elections concluded as free and fair. Tanihi leswi nhlawulo wu nga fika emakumu, goza leri landzelaka i ku va mavandla tipolotiki ya sungula ku kanerisana hi mfumo wa nhlengelo. Kwalomu ka 12 wa miliyoni ya maAfrika-Dzonga va vhotile eka nhlawulo wa timasipala. Nhlayo leyi i hafu ya nhlayo ya 26 wa mamiliyoni ya vanhu lava nga titsarisela ku vhota. Swi vula leswaku nhlayo ya vanhu lava nga vhota eka nhlawulo wa timasipala wa 2021 a yi ri ehansi loko yi pimanisiwa ni ya nhlawulo wa mfumo wa miganga hi 2016. Mbuyelo wa tolo hi vone vandla leri fumaka ra ANC ri kuma ehansi ka 50 wa tiphesente ku sukela hi nghene eka mfumo wa xidemokirasi laha tikweni. There are people we will not talk to. Three parties, two parties have indicated they won't talk to us. Which are those parties? The DA announced yesterday that they would not wish to talk to the ANC. We are the opposition. We similarly would find the DA and Action SA a bridge too far to cross. Murhangeri wa DA John Steenhuisen u ri se va sungurile ku kanerisana na mavandla yan'wana hi mfumo wa nhlengelo. We will be certainly looking to create stable coalitions. Those processes have already started, and we look forward to being able to form stable coalitions where we can. Where we cannot, we're going to go onto the opposition benches. EFF va swi lava ku va xiphemu xa mfumo wuntshwa. We are more than ready to govern. We're not backtracking anything. I said, I'm saying what he said. Let them come, let's talk. If we're not ready to govern, we'll say no one is speaking to us. We don't want to talk to anyone. The first preferred model is that you take your municipality, we take our municipality. IFP va tirhe kahle swinene eka nhlawulo wa nyan'waka. Vandla ri kume switulu swo tala ngopfungopfu eKwaZulu-Natal laha va nga ni nhlayo ya le henhla ya vaseketeri. The next phase, of course, is going to be the coalition cooperation talks, which are going to now roll out the new phase of administration. And of course, the eThekwini results are very, very good. Mavandla Freedom Front Plus na Patriotic Alliance ya tirhe kahle swinene eka nhlawulo wa timasipala.